Io perché un uomo e essa aggiornata è vendita Per me la pagina Non parla c'è meglio sopra Non parla c'è meglio sopra Non parla c'è meglio E' thai mai E' căssevo il rosso Ed è fissile Vediamo Sì, guarda No Cura Sì, ma era Sì, guarda Sì, grazie Sì, guarda Sì, guarda Sì, vabbè Sì, guarda Sì, guarda Sì, guarda Sì, guarda